Cosa va? Eh, va bene Lo sentimo? No, va bene, va bene, va bene Chi dimmi la cassetta Diciamo, aspetta Un giro, faccio un giro io e ti spesso Faccio un giro a te dai No, io ti vengo da retro Anzi dimmi a te un giro che ti posso fare Eh? Vai, vai, vai Vai, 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 vai Vai, vai, vai Alla prossima Grazie a tutti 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 Grazie a tutti